Ɣ-d-ittwalin lawan-a, azul, merḥba yes-wen ɣer uɣmis n 6, wa d-iniɣ azul u merḥba ɣer unaẓur ameqqran Yidir i d-iḥeḍren yid-neɣ, wa ara d-yerren ɣef yisteqsiyen-nneɣ di taggara n uɣmis-agi. Aselway n Tegduda, Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika, imugger ass-a imceggeɛ n ugraw n leǧnas yedduklen ɣer Ṣṣeḥra Umalu, Horst Kohler, i d-yerzan ɣer temnaḍt i tikkelt tamezwarut deg mi d-yettusbedd timlilit-agi, iḥḍer-itt uneɣlaf amezwaru Aḥmed Uyeḥya d uneɣlaf n lumuṛ n berra Ɛebdelqader Messahel. Ɛebdella Sbeɛrkut. Aserḥeb n uselway n Tegduda s imceggeɛ n umerray amatu n tejmaɛt n leǧnas yedduklen ɣer Ṣṣeḥra Umalu, Horst Kohler, yusa-d i wakken ad d-iwekked tikli n Lezzayer icudden ɣer ibeddi ɣer tama n yegduden yettwasteɛmren. Horst Kohler, i d-yusan di tirza-ines tamezwarut ɣer temnaḍt, seg imi yettwasbedd d imceggeɛ deg waggur n september iɛeddan, iwekked-d akken ad yexdem ɣef tukksa n ccwal di Ṣṣeḥra Umalu, wayaki s leryuy n tejmaɛt n leǧnas yedduklen. Di Lezzayer, bdan ass-a lecɣal n lejmaɛ amezwaru n terbaɛt n lxedma n lfurum agraɣlan n uḥareb n rrebrab di temnaḍt umalu n Tefriqt, yella-d ɣef lmendad n tulya uneɣlaf n lumuṛ n berra Ɛebdelqader Messahel, s uttekki n yimḍebbren ɛlayen akked yimusnawen deg uḥric uḥareb n rrebrab d uṭṭurfi akked laman ɣef tlisa d ibeddi zdat uɛiwen n rrebrab ar tama n tmura n temnaḍt n Tefriqt umalu, akked tuddsiwin tigraɣlanin gar-asent agraw n leǧnas yedduklen, akked tidukla n tmura n Tefriqt. Ɛebdelqader Messahel, deg wawal-ines, iwekked-d belli rrebrab d ayen yettkukruyen merra timura n ddunit. Ɣef waya, Lezzayer u ɣef uqerruy-is aselway n Tegduda, Mass Ɛebdelɛaziz Bouteflika, ad texdem akked icriken igraɣlanen ibeddi zdat n rrebrab akken ad qeṭṭin deg-s ama i temnaḍt neɣ i Tefriqt akked umaḍal. Mesdames et messieurs, la menace terroriste. Taluft n rrebrab mazal tella deg umaḍal s umata. Iselwayen n tmura akked lḥukumat icɣeb-itent wayaki, u xedment-d di tazwara n wuguren i mu d-afent tifrat. Ɣef waya, xelqen-d asqamu n lemcawrat i lemḥadra akked ibeddi deg wudem n tiṭṭurfa akked rrebrab aweḥci di Tefriqt. Tamsalt-agi yella-d ɣef lmendad-ines Mass aselway Ɛebdelɛaziz Bouteflika, aselway n Tegduda, imi Lezzayer terbeḥ deg ibeddi-ines deg wudem n tlufa-agi. Rnu ɣur-s akken Mass aselway yeẓra akken lmes'ulya-agi s-fkan ẓẓayet aṭas, imi taluft n rrebrab di Tefriqt tewɛer. Ibeddi mgal rrebrab ilaq ad yili s ccaruka gar tmura. Mass aselway n Tegduda, di temlilit taneggarut n tmura n Tefriqt i d-yellan deg waggur n juillet iɛeddan, yesneɛt-d leplan yesɛa sebɛa tenqiḍin ara yilin di tazwara i lmend n leqdic yeɛnan Tafriqt uzekka, deg uḥric n ibeddi mgal tiṭṭurfa akked rrebrab. Leplan n uselway n Tegduda qeblen-t s umata iselwayen n tmura akked lḥukumat n Tefriqt. Di kra n ddurt, leplan-agi ad yili d lsas i uheggi n leplan n lxedma akked ibeddi n tmura n Tefriqt ɣef yiwen n wawal deg wayen yeɛnan ibeddi mgal taluft n rrebrab. À long terme de l'Afrique aux grands défis posés par la menace terroriste et par ses mutations. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Ad iqbel Ṛebbi taẓallit-nwen s waṭas n ttwab d lḥasanat. Ilmend n tedwilt tamezwarut tucrikt gar Lezzayer d Namibya, nnayeb uneɣlaf amezwaru, taneɣlaft n wassaɣen igraɣlanen n lemɛawna n Namibya, Netumbo Nandi-Ndaitwah, terza-d iḍelli ɣer Lezzayer akken ad d-tili d lmendad nettat akked uneɣlaf n lumuṛ n berra Ɛebdelqader Messahel ɣef lecɣal n tseqqamut tucrikt. Dɣa imuger-itt uneɣlaf n lumuṛ n berra Ɛebdelqader Messahel unafag agraɣlan Houari Boumediene, u yetturaǧu ad stenyin ɣef lewfaqat d zzmamat umsefham usnerni n lemɛawna di yakk iḥricen. Taki d tadwilt tamezwarut i tseqqamut icerken gar Lezzayer lakked Namibya. Assaɣen icudden tamurt-iw lakked Lezzayer sɛan iẓuran deg umezruy. Nettemcawar dima, ama deg wayen yeɛnan timliliyin tunṣibin neɣ ɣef rrif n tdukla n Tefriqt d wegraw n leǧnas yedduklen. Deg wayen yeɛnan timsal i ɣ-icerken, ama d ayen iḍerrun di temnaḍin n Tefriqt neɣ deg ugafa n Tefriqt. Nemmeslay daɣen ɣef temsalt taṣeḥrawit lakked uḥareb n leǧrima yettwaneḍmen. نحن تكلمنا مطولا على التبادل التجاري ما بين الأفارقة. Nemmeslay s waṭas ɣef umbeddal n ttjara gar tmura n Tefriqt. Nekni, am akken tɛelmem, nesɛa tamuɣli tajdiṭ di tdamsa, ama di Namibya neɣ d umukan nniḍen. Nemmeslay daɣen ɣef temsalt n uḥareb n rrebrab akked leǧrima yettwaneḍmen. Am akken awal-nneɣ yezzi daɣen ɣef leplan n Tefriqt di sin-agi iḥricen. Am akken teẓram, nqeddem-d tawriqt n uselway n tegduda di tqacuct n tidukla n Tefriqt iɛeddan. I nekni si tmura n Tefriqt ad neffeɣ s leplan icerken i uḥareb n rrebrab. المنصرمة للاتحاد الإفريقي حول، يعني، كيف كأفارقة نخرج بخطة موحدة لمكافحة هذه الظاهرة. Nnayeb uneɣlaf n temḥaddit taɣelnawt, imḍebber n lɛesker lfariq Aḥmed Gayed Ṣaleḥ yerza ɣer tama taɛeskrit tis rebɛa di Wergla. Tirza n usefqed tebda seg unẓul usamar n Ǧanet, anda yeldi lakked lliwa Ɛebderrezzaq Crif, imḍebber n tama taɛeskrit, amkan usteɛfu di Ǧanet i lfayda n ixeddamen n weɣlif n temḥaddit, lakked wid yeffɣen lantrit d twaculin-nsen. Uḥareb n rrebrab, lɛesker di Ǧiǧel ṭṭfen-d tarebrabt Ḥa Crifa, yesɛan i leɛmer-is 69 n yiseggasen, lakked tmeṭṭut urebrab yettwanɣan Ba Smaɛil, lakked yemma-s n urebrab Ba Ɛetman, lakked Ba Saɛid yettwanɣan. Tarebrabt-agi tekcem i rrebrab aseggas n 96. U lxedma tettkemmil i lxedma n lɛesker i d-yellan iḍelli di tɣiwant Selma Ben Ziyad, di dayra Lɛwana, i lwilaya n Ǧiǧel, anda i nɣan sin irebraben. U ẓran d anwa-ten wigi, d Ba Buǧaɛfer lakked Ba Saɛid, umi qqaren Abu Zakariya. Si tama nniḍen, ẓran anwa i d arebrab i d-ṭṭfen iḍelli di Ǧiǧel, qqaren-as Zza Ɛebdelhadi, yettwassnen s Sin Ɛebderraḥim, i ikecmen i rrebrab aseggas n 95. رانا هنايا عناصر الجيش عاملونا معاملة حسنة. كل العائلات اللي مازالوا في الجبل يهبطوا راهم يلقاو معاملة حسنة. Ibeddi zdat usuffeɣ n sselɛa berra lqanun n lǧrima yettwaneḍmen, lɛesker di Burǧ Baǧi Muxtar ḥebsen-d xemsa n wid isuffɣen sselɛa berra tlisa, u rran tamekḥelt Kalachnikov, lḥerǧ d ttawilat unadi ɣef ddheb. Lɛesker di Lwad rran-d 50 iqenṭaren n ddexxan, u iǧadarmiyen di Tlemsan lakked Mestɣanem rran-d nnig n 1800 n tqerɛtin n tissit, lakked nnig n 14 iqenṭaren n nnḥas. U di Sidi Belɛebbas iǧadarmiyen ḥebsen-d yiwen n sseǧara s lehyuf yid-s lqidar n lkif, am akken i d-ḥebsen tlata n yemdanen di yiwet n tkerrust, u rran-d tkacitin isufuɣen si leɛqel di Wehran. Si tama nniḍen, iɛessasen n leswaḥel di Wehran, Ɛin Timucent, ḥebsen 43 n yemdanen iteddun ad ffɣen berra lqanun, am akken i d-ḥebsen 21 n yemdanen yettidiren mebla lekwaɣeḍ di tmurt-nneɣ, seg waṭas n tnaṣliyin di Tlemsan, Ɣilizan lakked Wehran. Deg ulmus agraɣlan n Yigrawen Ɛebdellaṭif Raḥal di tmanaɣt, tella-d iḍelli tmeɣra n tikci n warraz uselway n tegduda i ineɣmasen ifazen i tedwilt-ines tis tlata i yezzin ɣef twennaḍt s leḥḍur n kra n ineɣlafen lakked ineɣmasen. Tilivizyu aɣelnaw yewwi arraz amezwaru lakked wis sin. Amezwaru n tneɣmast Samia Ǧellabi s ureportaj Agama d agerruj d acqirrew, warraz wis sin i tneɣmast Nadia Selṭani s ureportaj i texdem ɣef temda n Rɣaya. Ttfaṣil lakked Nawal Ḥelzu. S lḥir meqqren i ttraǧun ineɣmasen akken ad ɛelmen s yismawen i d-yufraren wara yawin arraz uselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa n uneɣmas ifazen. Dɣa arraz amezwaru lakked wis sin uɣalen i tilivizyu aɣelnaw. Tilivizyu aɣelnaw n tmurt-nneɣ i d-iḥellan sin-agi n warrazen, yufrar-d s lxedma ifazen i yefkan azal ama i tira neɣ i tteswira. Di reportaj yeɛnan tawennaḍt i yellan d asentel n tedwilt-agi. كانت الجائزة الأولى على مستوى التلفزيونات الخاصة والعمومية، افتكيتها عن التلفزيون الجزائري، نتيجة يعني عمل ومجهود قمت به وأنا أنجز التحقيق اللي قمت به بعنوان البيئة ثروة ورهان، تحقيق اللي كانت المدة تاعو 26 دقيقة. تتويجي بهذه الجائزة في الحقيقة هو تتويج للتلفزيون الجزائري الذي يعمل دوما على تقديم خدمة عمومية راقية، والأكيد أن هذه الجائزة أيضا ستحفزني وتشجعني لإنجاز روبورتاجات أخرى ميدانية تعنى بانشغالات المواطن وتضع بعين الاعتبار المصلحة العليا للبلاد. العمل الذي أنجزته هو روبورتاج وتحقيق حول المحاجر بين الأبعاد الاقتصادية والتداعيات البيئية، خاصة بالنسبة للمحاجر التي لا تحترم دفتر الشروط، فهي تشكل تهديد حقيقي على صحة الإنسان وعلى البيئة. شاركت بروبورتاج حول أحد أجمل مواقع لحظيرة جرجرة المدعوة ثمدة قلميم. وإن شاء الله يعني المواطن يحافظ عليها مثل ما هو يحافظ عليها الآن إن شاء الله. I tikkelt tamezwarut tadwilt-agi txulef tidwilin iɛeddan wayagi s uttekki n tteswira di temzizzelt, warraz yuɣal i weɣmis n Nnaṣr. كي تشوفي النسخة الأولى والنسخة الثانية ما داها حتى واحد يعني. يبقى ويجي جريدة النصر تاخذ الأول جائزة للصورة. يكون ما تصوريش كيفاش راني فرحان يعني. Arraz uselway n tegduda di tedwilt-agi ttekkin deg-s nnig n 200 ineɣmasen di yakk ttaxaṣṣuṣat, anda amḥizwar ifka lɛinan i tteswira d ṣṣut d yimru ara yemmeslayen ɣef wazal n twennaḍt d uḥader fell-as. Ad d-iniɣ belli aselway n tegduda yefkan leɛnaya-ines i ttiɛad-agi d ttbut ɣef wazal i iga i twacult n tɣamsa. Wayagi yettban-d di tebrat-ines i iceggeɛ i lmend n tegnit-agi, anda i d-yemmeslay i twacult n tɣamsa lakked tmetti s umata. Dɣa yenna-d belli asaɣennaw n tɣamsa ad yeqqim d azamul n tlelli d unaḍeḥ i usaweḍ n tebrat n laman. Wi ureṣṣi n wayagi, tamurt-nneɣ textar ttiɛad-agi akken ad d-tejmeɛ yakk ineɣmasen akken ad ttekkin di temzizzelt n warraz uselway n tegduda uneɣmas ifazen, i d-nettheggi deg wass n 22 oktuber n mkul seggas. Wayagi mbeɛd imi t-yerra uselway n tegduda d asaɣennaw n tɣamsa 3 iseggasen ayagi. لقد سجلنا ودرسنا أكثر من 200 Njerred u nessenqed nnig n 200 n zzmamat, lketṛa deg-sen kkan-aɣ-d sɣur ineɣmasen n tilivizyun, wayagi d ttbut ɣef lxedma meqqren i xedmen. السمعي البصري، هذا ما يدل على حيوية هذا القطاع في بلادنا. Tameɣra n ufraq n warrazen aḥric seg-s yettuxes daɣen i tririt n tejmilt i yimeqqranen n lxedma-agi, gar-asen wid yemmuten lakked wid i mazal gar-aneɣ, u tettunefk-asen tegnit akken ad xedmen di tallit deg aḥric n useɛlem yedda iqeddimen ɣer zdat. Arraz uselway n tegduda d cciɛa ɣef lxedma ifazen u d asteɛref s lmeǧhud yettwaxedmen. Aneɣlaf n ṣṣehd Meṣṭafa Gituni lakked tneɣlaft n twennaḍt d ṣṣehd ur nfennu Faṭma Zahra Zerwaṭi llan-d ɣef lmendad n beddu n rreḥba tagraɣlant tis tmanya n ṣṣehd zeddigen, ṣṣehd ur nfennu lakked unegmu idumen s uttekki n wid iqeddcen deg uḥric n ṣṣehd, lakked tkebbanit n Sonatrach, tikebbaniyin tiɣelnawin iqeddcen deg uḥric n waman, tawennaḍt, tadamsa tazegzawt, ar tama n tkebbaniyin tiberraniyin ittuxeṣṣen i ṣṣehd zeddigen si Turkya, Fransa, Lalman lakked Ccinwa. Rreḥba-agi d tagnit unbadal n tmusni lakked ccaruka d lemɛawna. Aneɣlaf n tfellaḥt d unegmu n leryaf d ṣṣyada Ɛebdelqader Buɛezgi yella-d deg ulmus agraɣlan n yisaragen ɣef lmendad n temlilit tagraɣlant ɣef ṭṭmana n tfellaḥt d ttawil uqabel n lmaḍerrat i d-ittilin si liḥala n tegnawt. Timlilit i d-ihegga uṣenduq aɣelnaw n lemɛawna n tfellaḥt tella d tagnit uɛiwen n yifellaḥen akken ad xedmen leɛqud n ṭṭmana. Di tɣiwant Umecras i dayra n Buɣni i lwilaya n Tizi Uzzu, tidukla Tala Ugellid thegga-d tadwilt tis xemsa n temzikent ukermus urumi neɣ lplakmin, anda i ḥeḍren aṭas ifellaḥen ixeddmen lfakya-agi. Reportage Ɛebdellah Sbeɛrgud. Lkermus urumi-agi d tajaddit Umecras. Tajaddit-nsen si zik kan i sɛan lkermus urumi. Aseggas iɛeddan ɛeddaɣ-d surprise, aseggas-agi aql-i uɣaleɣ-d spécialement bac ad ḥḍareɣ ayen la fête-agi-nsen Umecras. Si zik i t-nesɛa nekkni dagi deg Umecras lkermus-agi urumi. Tzemreḍ ad txedmeḍ confiture, tzemreḍ ad txedmeḍ les gâteaux, tzemreḍ ad txedmeḍ, ad teččeḍ akken d takermust urumi, d takermust akken tekmel. Aql-aɣ di tɣiwant Umecras di la dayra n Buɣni i d-iheggan tafaska n ukermus arumi neɣ lplakmin di tedwilt-is tis xemsa. C'est un fruit, c'est-à-dire c'est un arbre qui prospère surtout dans la région, agi Umecras. Dagi, pourquoi ? Parce que les exigences i tettḥewwiǧ ṭṭejra-nni, tufa-tent di tmurt-agi. Ama d akal, ama d aman, nekkni, ugur-nneɣ, nebɣa ad tt-nessufeɣ ar berra ad tt-issinen medden. Aṭas ur tt-ssinen ara acu meqqar lkermus-agi urumi neɣ lkermus Umecras. L'origine, c'est asiatique, c'est la Chine. Il y a les espèces xedmen di le monde, waḥed 2800 variétés. Illa anga yeqwa aṭas di la Chine, le Japon, le Japon, c'est le fruit national-nsen, sexdamen-t aṭas. Illa di l'Amérique du Sud, illa di l'Europe, illa di l'Asie. Yekcem-d la Mitidja, dagi ɣur-neɣ la région Umecras, illa Imidia. I t-id-iwwin d arumi, d'ailleurs neqqar-as lkermus urumi. Ur s-ufin ara isem-is, fkan-as lkermus urumi. D yiwet n lfakya yesɛan azal meqqren, win nezmer ad nessexdem deg waṭas n yisufar n lmakla. La plaquemine, c'est un fruit, certes, on peut le manger cru, mais comme on peut aussi le transformer et en faire comme ça des merveilles, des choses délicieuses qu'on peut retrouver dans nos hôtels, dans nos assiettes, dans des hôtels, dans des restaurants, dans des pâtisseries. Comme je l'ai dit tout à l'heure, pourquoi pas nos pâtissiers, ceux de la région, n'aient pas l'idée de transformer la plaquemine et pourquoi pas trouver de la pâtisserie sur le marché à base de la plaquemine. Tidukla tadelsant Tala Ugellid i d-iheggan tafaska-agi tettwali akken leqdic yecban waki d asnerni di tmusni, am akken d tagnit i useḥbiber ɣef lfakya-agi i ixuṣṣen aṭas di tmurt-nneɣ, acku ayaki yeḥwaǧ afus n lemɛawna. Lezzayer tewwet-d s teqseḥ iẓeḍman n rrebrab iqesden iǧadarmiyen n Nijirya i yellan rrif n tlisa akked Lmali, tbeggen-d akemmel n lmeǧhud-is ukemmel testratijit uḥareb n rrebrab ama di tama neɣ deg umaḍal. Deg waddal iviluten, tadwilt n Lezzayer tagraɣlant tewweḍ-d ar uḥric wis setta, aḥric uqbel n taggara d-yellan si temdint n Lǧelfa ɣer Lemsila ɣef teɣzi n 135 kilumitren s uttekki n tesɛa n trebbuyaɛ, d ass anda i d-yuɣal umayut awraɣ i tikkelt tamezwarut unaddal azzayri Ɛezdin Leɛqab. N terbaɛt tapiṭrulit, xas ulamma d anaddal Alexandre n terbaɛt n Nnaṣr Limarati i d-ikecmen d amezwaru. Kulci mebruk unaddal n tmurt-nneɣ. Yebda s baba inuba, isem-is inuda-d timura, s yis ccna n teqbaylit iɛedda akkin i tlisa. Umbeɛd 38 n yiseggasen n lɣiba, anaẓur ameqqran Yidir yuɣal-d i wakken ad yecnu di tmurt-is. 38 n yiseggasen rǧan-ten wid i t-iḥemmlen akken ad t-walin u ad yecnu zdat-sen. Ttiɛad iban-d i wass n 4 akked 5 janvier di La Coupole ilmend n Yennayer. Yidir iḥḍer-d yid-neɣ s leqder d ameqqran ay yili di lplaṭu n uɣmis-agi. Azul, merḥba yes-k. Azul, ɛeslama-inem. Lferḥ n wid i k-iḥemmlen, i k-irǧan acḥal aya, d acu i d aḥulfu-nnek kečč mi ara n-temlileḍ? D'abord, lferḥ ameqqran, parce que ma yella ttruḥuɣ-d ɣer tmurt akka bac ad Ad qqimeɣ ɣer imawlan-iw, ad ruḥeɣ ɣer taddart. Mais bac ad am-iniɣ ma ssnen-iyi lɣaci am zik, neɣ mačči akken, ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad am-d-iniɣ. Voilà. Donc, abrid-a ad d-yaweḍ, yettusemma ccɣel un test. Ad nwali dɣa ma ad yili lɣaci, ma ad ferḥen, neɣ ma akken. Mais ma yella nihni ur d-yettun ara, nekk ur ten-nettuɣ ara non plus. Parce que d'abord tamurt-agi ḥemmleɣ-tt si zik, ula lekwaɣeḍ-iw ur ten-beddleɣ ara, qqimeɣ am wakken lliɣ zik d Azzayri. Tis snat, ɣas ǧǧiɣ-ten, nekk toujours ul-iw yettili daymen dagi, xaṭer ẓriɣ tamurt-agi i d-yefkan, tamurt-agi i d-yellansin, nettat i yi-d-yemlan iberdan akken ilaq. Annect-agi ur zmireḍ ad tettuḍ. Et en plus, donc, tamurt n Leqbayel ɛzizet fell-i aṭas, aṭas. 4 lakked 5 janvier, ad tecnuḍ di la Coupole ilmend n Yennayer, timeɣriwin i d-ihegga l'ONDA lakked Yizem. Mebla ccek, aṭas ara yebɣun ad k-ẓren anda nniḍen. Ay adra Yidir ad yecnu di temdinin nniḍen? Ah, mačči kan di Lezzayer. Mbeɛd ad nruḥ akkagi berra Lezzayer, ad nruḥ ur Wehran, ad nruḥ ur Qsenṭina, ad nruḥ s ayen tmurt-agi Mẓabin, ur Ɣerdaya, ad nruḥ ur Tamanrasat. Aṭas n temdinin, yernu bɣiɣ après ad d-kfuɣ deg winat di tmura-agi-nneɣ, leǧwayeh n Leqbayel. C'est-à-dire Bgayet, voilà. Ayɣer dɣa alamma d taggara? Ayɣer ad tekfuḍ? Parce que nekkni di lmétier-nneɣ neqqar, ma ad txedmeḍ la tournée, txedmeḍ akk lmeǧhud-im bac ad tecnuḍ akken ilaq partout. Akken asmi ad d-yaweḍ lḥal taneggarut, theggaḍ déjà iman-im bac ad tḥerceḍ bac la musique-nni ma tqewwem akken ilaq, parce que ifad lḥal nexdem-itt aṭas iberdan, donc ad ishil. Et donc ma yella un cadeau ad as-fkeɣ i tmurt-iw, tamurt n Leqbayel, bac ad cnuɣ i taggara. Mačči meḥsub ǧǧiɣ-tt la dernière, mačči d ayen. Dɣa d ayen igerrzen. Ilindi tenniḍ-d ad tḥebseḍ ccna. Ay adra s tuɣalin-agi-inek, ad nefhem Yidir mazal-it? Wagi ur zemreɣ ad am-d-rreɣ lǧawab. Uɣaleɣ-d ɣer dagi, parce que llant kra les conditions yellan mačči am zik, beddlent swayes i d-uɣaleɣ. Tagi tamezwarut. Ensuite, leɛyub ttraǧun tewser, lweqt yettazzal, ma ur ttexdimeɣ ara ussan-agi kan, ur ẓriɣ ara meḥsub azekka d acu ara ɣ-d-iheggi, tfehmeḍ? Et puis, bɣiɣ, aṭas ayagi i ugiɣ s yiman-iw, parce que llant kra n leḥwayeǧ ur d-iyi-ɛǧibent ara. Acḥal ayagi yewɛer lḥal di lweqt-nni n rrebrab. Acḥal ayagi nnan tura ma bɣa ad tecnuḍ akka, ilaq yellan wid-nni ad k-d-ifken meḥsub amek ara tecnuḍ. Nekk ur ḥemmleɣ ara wi yeṭṭebbaren fell-i di lecɣal-agi. Mais ass-agi, cukkeɣ yewweḍ-d wass-nni ideg i zemreɣ ad xedmeɣ lecɣal en toute liberté. Voilà. D acu dɣa ara tiniḍ i wid i k-iḥemmlen, i wid i k-yettraǧun di tmeɣriwin-agi? Ad sen-iniɣ ḥemmleɣ-ken ula kenwi, parce que win ara yeṭṭfen di lemḥibba-s ad yeṭṭef acḥal, kter n 30 iseggasen, qrib 40. C'est que armi k-iḥemmel vraiment seg wul. Annect-agi, ça me touche énormément, ẓriɣ aṭas. D ayen yessefraḥen aṭas. Ah, mačči kan yessefraḥ. Mennaɣ i kul afennan ad yesɛu asmi-s lemḥibba-agi si lǧiha winat n weɣref n le public. Nekkni ad k-nini tanemmirt imi d-terziḍ ar ɣur-neɣ, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Dɣa akka i d-newweḍ ar taggara n yisallen-nneɣ, tanemmirt i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, ar timlilit.